Ahora se muere. Se atreve a probar una bellota. ¿Quién tiene huevo? Se va con equipo. Tío, te dejo probar la bellota. Ya, a mí. Hay una furcia en el Toma, la bellota la quieres probar. tornado. ¿Quieres probar la bellota? No. Y pisado de la bellota llegó. No lo ven allá atrás. 12 megas, un puto vídeo.